Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya dunsanak, dunsanak pecinta layang-layang darek di mana pun berada, di kampung maupun di rantau. Pada sore hari ini di Tanah Sirah, hari Jumat, ronde pertama akan melaksanakan insek ciram 65 layang-layang lebih yang diadu pada sore hari ini. Oke, dunsanak, mari kita ikuti pertandingan pada sore hari ini. Siapa pemenang insek ciram pada sore hari ini di ronde pertama? Oke, mari kita ikuti. Muaro Cubadak lah mangudara, dunsanak. Iko ado layang-layang kuniang sompeang samo layang-layang murai pandan. Ko murai pandan, dunsanak, ya. Yo, dongker bistali merah. Samo layang-layang kantri putih merah. Merah tandan dongker. Murai kacer lah naiak lo sanak. Samo kantri kuniang itam. Nah, lah maluncur layang-layang kaluang itam, merah kaluang itam, samo layang-layang hijau tandan itam. Mantap, layang-layang RC, ini drivernya. Ya, sopir, pilot, mantap, keren. Di merah di sana. Samo Bang Kirun. Kuniang tandan hijau. Bagolai-golai di bawah. Lanjut, neko RC di sana. Siap-siap untuk meluncur. Lai, masuak. Oren bis. Lah naiak di sana, layang RC merah. Lah mulai rami di ateh di sana. Layang-layang masih tabang randah. Cuaca pada sore hari ini sangat mendukung. Nah, layang-layang Uda Kirun siap meluncur, kuniang tandan hijau. Naik itam di sana. Lah take off. Kelas di sana. Dah, layang Cinanduang di sana, lah meluncur. Sukses terbang. Yo. Cek rabuang, cek. Itam bis. Iko itam bis tali putiah tu sanak. Iko itam bis tali oren. Sehat, Jo. Layang-layang paga. Ah, layang pocong sanak. Nah, lah mulai naiak. Wak kuniang dongkek. Celek merah putih sanak yang baru naiak. Nah, lah rami layang-layang yang naiak di sanak. Layang-layang langsuang tagak tali, karano angin pado sore hari ko kareh di bawah. Jadi, peserta layang-layang langsuang mambuek layang-layangnyo tinggi. Yang kuak, ijau kuniang. Yang langsuang mangudara. Nah, layang-layang rakek Brazil di sanak. Aduh, cak di sanak lakek di layang ah. Ah, indak barek layang ko di sanak. Nah, ado cicak di sanak. Dia tali merah di sanak. Nah, layang Da Dani kiro di sanak ah, pakai cicak ah. Ah, iko bundo putiah itam sanak. Ah, siap naik, layang putiah tali merah. Ado celek api yang barusan naiak. Layang-layang paga itam merah, tandan putih. Naiak layang merah tandan kuniang tu sanak. Nah, layang oren tandan itam. Nah, celek bis mentol oren. Nah, siap di panganjuangan layang-layang. Naiak ciek lai di sanak, layang mondo putiah itam. Layang-layang bondo. Layang putiah tandan bintang. Murah mentol ko dari ni. Murah mentol. Iyo. Murah cacak. Oh iyo, angko murah cacak ah. Angko sanak lah layang murah cacak ah. Ah, di sabalahnyo ado layang-layang celek bis mentol oren. Nah, layang-layang putiah Probodem bersiap-siap di sanak. Mamasang banang ka taraju. Nah, layang kuniang tandan dongker. Yang kantri itam kuniang. Ah, murai pandan tu sanak. Hijau bis. Salempak kuniang. Yo lah, lami bana layang-layang di ateh sanak. Kiro-kiro 60-an labiah lah. Yang alah sukses nari-nari di atas langit. Layang-layang capek ketek-ketek di sanak, layang pado sore hari ko angin rancak. Yup. Nah, siap layang naiak. Jando Tandan Putiah. Asik, mantap. Ah, duo peluru merah Proden Putiah. Ya. Merah Proden. Bagolai 2 minik. 2 minik. Merah salempak kuniang, sanak. Siap-siap untuk take off. Yang babek tambah dongkir. Bagolai 1 minik. 1 minik. Buek kuniang itam. Ayolah mandaftar ka meja panitia. Bagolai habih. Dalam 15 minik. 15 minik. Ah, iko ciek lai di sanak, ah, putiah tali merah. Duo layang-layang yang naiak. Ah, lah rami layang manari-nari di ateh di sanak, ah. Agak saketek batanang lah layang ko di sanak, mungkin angin di ateh agak kareh. Tapi agak koyak, agak kurang goyang-goyang, eh. Cadangan 14 minik. 14 minik. Nah, mulai mangumpul layang-layang di sanak. Ya, sedikit insiden ini layang-layang. Yang baru terbang rendah. Layang-layang Valentine Beast. Ya, senjata bondo putih hitam, satu lagi siap-siap untuk mengudara. Di atas sudah ada tadi naik lambu tu. 12 minit. 12 minit. Ha, rato-rato duo-duo yang manaiakan cik rakek di sanak, ah. Wak kuniang itam juo duo layangnyo yang ni. Ha, iko ciek lai, ah. Layang-layang Cinanduang juo duo di sanak. Ha, iko Cinanduang yang tingginyo di sanak. Yang sabana rami layang-layang yang naiak pado sore hari ko dunsanak. Siram. 65 layang labiah yang lah naiak. Pado sore hari ko, Jumaik. Tanggal 9 bulan April 2021, sore hari di ronde pertama. Di galanggang Tanah Sirah, tanah eksekusi Kalumbuk, Kota Padang. Yang banyak ni saya lihat. Sumatera Barat, Indonesia. Nah, lah rami sanak di Tanah Sirah. Sudah dah. Cadangan 8 menit. 8 menit. Caliak, caliak. Caliak putiah merah. Caliak putiah merah dia. Cadangan 7 menit. 7. Caliak api putiah sanak. Cadangan layang caliak api dunsanak yang barusan putuih. Kuniang tandan ijau. Layang-layang tombak pagai dunsanak. Agak talek naiak mah. Tapi angin lai rancak dunsanak. Layang-layang anak-anak dunsanak yang mangganggu. Alah putuih layang-layang peserta, ado layang-layang buntu. Ko dunsanak layang anak-anak yang putuih dunsanak. Ya, dibaoknyo banang layang-layang peserta. Ambil 8 menit. 8 menit. Layang Adidas samo layang-layang wak. Kuniang mentol, merah tandan balang, tandan ampera yang naiak di waktu cadangan. Cadangan, udah. Iko layang-layang cadangan tu sanak, yang putuih tadi, dek gara-gara ado layang-layang anak-anak yang mangacau sanak. Itu ya, Jo. Sato lo paga deh, Pak. Yo, pai lo, eh. Layang cadangan sanak, nan putuih tadi. Dari kuniang dongker. Ambon do titam. Jo layang putuih. Ko ganti layang cadangan samo celek merah putih. Angin agak kesek di sana. Ucu Rabuang. Ucu Rabuang. Nah, lah masuk sana. Dah, aman dah? Belum lai. Bara suo angin ateh. Bara suo angin ateh dah? Ngeri. Karit. Ado si kamera lah tahu karih layang dah. Karih tu nak. Ha, ko karih angin namo ko nak. Ah, manenek ni sanak. Tambin 1 minik. 1 minik. Empat. Lima. Enam. Waktu yang berjalan 1 menit. Naik ya, lah, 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 ini takkan naik kok. Banang mayek. Tiga. Tapi goyang. Nomor 2 ni dapat. Apa juara sih ya? Empat. Nomor 2. Lima. Enam. Suaro, suaro, alah tu. Tujuh. Lapan. Sambilan. Alah, suaro, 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 suaro. 10. Lapan tu, eh. Mantap. 28, 28, 28. Mana dah? Ya. Banyak. Lah bagabuang banang anu sanak. Lah basawi lagi dikit ya. Pertandingan pada sore hari ini, inset siram, layang yang naik hampir 70-an layang-layang. Yang pada sore hari ini di ronde pertama telah selesai dilaksanakan, peringkat pertama tadi layang-layang Adidas, juara dua layang-layang 28, dan juara tiga layang-layang merah Tandan Ampera. Namun, sesaat setelah api dibuka, layang-layang Adidas harus berangkat duluan alias putus. Tinggal yang tersisa layang-layang 28 dan layang-layang merah Tandan Ampera yang berhasil masuk ke dalam tambin. Namun, pada sore hari ini, para peserta layang-layang menginginkan untuk diukur benang layang-layangnya di pagar. Oke, dunsanak, mohon supportnya untuk selalu like, subscribe, dan komen YouTube Audio Kreatif. Bagi dunsanak dan pecinta layang-layang di mana pun berada. Terima kasih.